Tihei mauri ora! Āhua iti te papa. Tuia tarangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia Ruanui kua kotahi i tēnei rā. Tuia ngā kōrero, tuia ngā waiata, tuia ngā haka, tuia ngā whakapapa, tuia ā tātou mate anei kua tae mai ki runga i tā tātou papa i tēnei rā. Ngā mate tārūrū nui, ngā mate raukura, koutou kua riro i roto i te tau. Hoki mai rā ki tā tātou kaupapa, anei kua ora anō, kua ora anō, kua ora anō. Otirā Nanny Dawn, hoki mai rā ki tō kapa māwhero. Anei ō tae, anei tō kapa. Anō rā, e te iwi, kua nui kē taku kōrero i a Ruanui Motuhake. Nō reira taihoa ērā kōrero, engari hei whai atu i tētahi atu i puta rā, a kāti e pēnei ana, tari kōkako, kekeke koakoa ki runga pariroa e tau nei. Nā, kua puta kē te manawa, anei te roro. Otirā, Ruanui, kia kaua tātou e wehewehe, kia kotahi tātou i tēnei rā. Otirā e te iwi, tātou e noho nei. Kai aku rangatira, rawe te kite i a koutou e whakatā ana. Me pono te kōrero. Nā, e tū te hurumā haramai e noho, e tū te hurupango, hanatu haere, hanatu haere. Tirohia a koutou mokopuna, a koutou tamariki, e mahi nei ngā mahi mo te painga o te iwi. Anei, anei te hua. Nō reira ngā ringaringa, ngā waewae, koutou ngā kaimahi, kei muri tē kitea. Tēnei a Kōtuku e mihi atu nei ki a tāua. Otirā e te iwi, ko tāku noa he whakakīkī i tētahi wāhanga. Pānui au i ngā ture i roto i te pepara. Me te kī mai, me uri whakaheke koe i a Ruanui e whai kōrero ai koe i tēnei rā. Nō reira kia pēnei au. Whatihua ka moe ki tō tātou kui a Ruapūtata. Ka puta ko Uenuku, ko Kōtare, ko Tūkorehe anei rā Tūkorehe e tu ake nei. Ngāti Ruanui, tēnā tāua, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Te ika i a Papa te Aiunarangi Tapu, ka puta te waka, te uru ko te pae e whakairi ake i te iwi Pākehā, nāna nei i taka i te Tiriti o Waitangi, ka maringi. Pakipaki mai mo te hapu o Ngāti Kōtuku!